Jangan pernah melewati jembatan angker ini, atau kamu akan tahu akibatnya. Itu apa, Bang? Apakah itu orang tenggelam? Sepertinya kamu pernah melihatnya, namun kamu lupa. Sebelum aku tunjukin videonya, jika menurutmu kucing ini lucu, like dan subscribe. Dan bagi kamu yang menemukan video ini tanpa sengaja, lalu dengan ketulusan hati kamu berikan like dan subscribe, maka aku doakan semoga besok kamu dapat rezeki melimpah, serta bisa pergi ke tanah suci bareng ayah ibu. Ketik amin di kolom komentar agar doaku ini terkabul. Aku paket lengkap.